ອ້ຍ ມ່ວນຫຼາຍ ມ່ວນຫຼາຍ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ້ ໂອ້ຍ ຈະແມ່ນມ່ວນ ທັງມ່ວນທັງໄດ້ບຸນນະພີ່ນ້ອງ ທັງມ່ວນທັງໄດ້ບຸນ ມ່ວນຄັກມ່ວນແນ່ ກອງຍາວສະຕຣີສີລຳດວນ นะครับผม ขบวนกองยาว จะมีการเวียนผ้าสามรอบนะครับผม และมีการ Iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ bhagavā buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svāhāya. Sabbasampattisiddhiyā sabbadukkha vināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhaya vināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbaroga vināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. ขอเมตตาพระภิกษุสงฆ์ทุกรูป ได้เจริญบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เป็นสูตรบูชาพระรัตนตรัย เพื่อน้อมนำผ้าครอง ในการบูชาองค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยเทอญ Anuttaraṃ abhisaṃ suttaṃ dhammacakkappavattanaṃ veyyākaraṇapāṭhena saṅgītakaṃ bhaṇāma se. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Atha kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme, bhikkhave, antā pāpagihena na sevitabbā, yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gāmo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo. Buddhacakkhukāraṇī ñāṇakāraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ khandhā dukkhā, idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ, yadatthāgataṃ tathāgatānaṃ kāmataṇhā vibhavatanhā, idaṃ me sato hoti anālayo. Sammāvāyāmo. Dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu Sakyānaṃ